COSI a SCRATCH. A oes gennych chi syniad newydd sy'n cosi ac yn dymuno amser i'w datblygu? Mae Pontio yn falch iawn o gynnig i 4 artist cyflogedig i weithio a dangos darn newydd o waith byw mis Hydref. Gall y gwaith fod mewn unrhyw genre byw, enghraifft theatr, syrcas, dawns, cabaret, comedi, sioe gerdd neu unrhyw arddull fyw arall. Mae yna groeso i geisiadau sy'n gyfuniad o ffurfiau. Cewch amser, gynulleidfa a chyflog i brofi a datblygu syniad newydd. Penllanw'r cyfnod datblygu bydd perfformiad Scratch yn stiwdio Pontio ar nos Fercher y 9 o Hydref gyda chynulleidfa byw. Bydd ticedi yn 5 punt. Rydym yn edrych am artistiaid sydd yn byw yng ngogledd orllewin Cymru neu sydd â chysylltiadau cryf gyda'r ardal. Rydym yn awyddus i feithrin a chefnogi creuwyr theatr, dawnswyr, ysgrifenwyr a pherfformwyr lleol. Rydym yn croesawu ceisiadau gan artistiaid ar unrhyw gyfnod o'i gyrfa. Beth yw ddisgwyl? Rydym yn cynnig cyflog i'r prosiect yma. Gallwn gynnig diwrnod yn un o'n gofodau yn yr wythnos sy'n arwain at y perfformiad. Bydd 9 wythnos rhwng gwybod eich bod yn llwyddiannus yn eich cais a dyddiad y perfformiad. Bydd eich perfformiad yn 15 munud neu lai. Wedi'ch perfformiad, bydd cyfle i'r gynulleidfa gwblhau adborth am y darnau welsant. Byddwn nhw'n trefnu efo chi sut i dderbyn yr adborth wedi'r perfformiad. Cynnig Pontio. Gallwn gynnig y 5 adnodd canlynol i bob ymgeisydd llwyddiannus. 1. 600 o ffi i'r artist. Gallwch ddefnyddio'r ffi fel ymonwch, gan wahodd artistiaid eraill i ymuno â chi os liciwch chi. Dyma'r ffi llawn ar gyfer un cais i un artist a prosiect. Os bydd y ffi yma'n amharu ar eich bydd daliadau anabledd neu unrhyw fydd daliadau eraill, peidiwch â phoeni. Gallwn drafod efo chi i wneud yn siŵr nad fydd eich bydd daliadau'n cael ei effeithio. 2. Gallwn rhoi un diwrnod mewn gofod i chi ymarfer yn Pontio. 3. Byddwn nhw'n cael delweddau proffesiynol o'ch perfformiad. 4. Bydd gennych cynulleidfa ac adborth. 5. Bydd gennych tocynnau braint i'r perfformiad. Cydraddoldeb ac amrywiaeth. Mae Pontio a Craidd yn gweithio mewn partneriaeth i ymrwymo i gynrychioli artistiaid byddar, anabal a niwroamrywiol. Mwyn lleihau rhwystrau systemig i gyfleoedd proffesiynol ac i sicrhau amrywiaeth eang o leisiau a safbwyntau gwahanol, bydd rhai o'r gomisiynnau yn cael ei dynodi ar gyfer artistiaid sydd â phrofiad neu'n uniaethu gyda'r canlynol. 1. Bydd o leiaf 1 comisiwn yn cael ei wobrwyo i artist byddar, anabal neu niwroamrywiol. 2. Bydd o leiaf 1 comisiwn yn cael ei wobrwyo i artist sy'n gweithio yn yr iaith Gymraeg neu'n ddwyieithog. Noder. Nid yw hyn yn cyfyngu'r dewis. Fe all y 4 llwyddiannus ffitio'r 2 bwynt uchod, ond rydym yn nodi hyn i sicrhau cynrychioliaeth. Rydym hefyd yn annog artistiaid sy'n dod o gefndir cyflog isel neu'n uniaethu fel person o gefndir economaidd cymdeithasol isel i ymgeisio. A'r rhai sydd wedi dod ar draws rhwystrau'r diwydiant creadigol oherwydd diffyg braint. Gall braint fod yn gyfoeth ariannol, eiddo tai neu rhwydweithiau. Y cais. Fedrwch ymgeisio yn ysgrifenedig trwy fideo neu fformat glywedol. Neu, pe byddai'n well gennych gyflwyno'ch syniad wyneb yn wyneb, gallwch drefnu amser gyda Nicky Hill, asiant dros-newid, ar ddydd Iau y 14 o fis Awst. Gofynnwn i chi gadw'r cyflwyniad i 15 munud a gall fod mewn unrhyw arddull yr hoffech. Byddwn yn recordio'r cyflwyniad mwyn ei gyflwyno i'r panel dethol. Dyddiadau pwysig. Dyddiad cau i ymgeisiadau, ysgrifenedig, clywedol neu fideo bydd ar ddydd Sul yr 15 o fis Awst am hanner nos. Os hoffech gyflwyno eich cais wyneb yn wyneb, bydd cyfle gwneud hyn ar ddydd Iau y 14 o fis Awst. Byddwch yn clywed yn ôl gennym ynglŷn â'ch cais erbyn dydd Gwener yr 20 o fis Awst. Bydd 1 diwrnod o ymarfer ym Pontio ar gael i chi yn ystod yr wythnos o'r 15 a'r 18 o fis Hydref. Bydd y diwrnod technegol a'r perfformiad ar y 19 o fis Hydref.
Bydd sesiwn adborth a gofal hanfodol yn cael ei gynnal ar y 4 o Dachwedd rhwng 11 a 3. Bydd ffi ychwanegol o 80 punt ar gyfer y sesiwn yma. Hygyrchedd. Mae yna gyllideb ar wahân ar gyfer hygyrchedd. Mae hyn yn cynnwys unrhyw anghenion hygyrchedd sydd gennych chi fel artist yn ystod y broses o greu yn ogystal â darpariaeth i'r darn fydd yn cael ei berfformio. Efallai fydd angen cyfieithydd BSL, disgrifiad sain, gweithwyr cynorthwyol, neu unrhyw cymorth hygyrchedd arall. Mae groeso i chi cysylltu â ichi i drafod hyn ymhellach. Cydnabod llawryddion. Mae Pontio wedi ymuno gydag addewid yr ymgyrch Nothing for Nothing, sy'n cydnabod gwaith llawryddion yn y diwydiant creadigol a faint o waith sy'n cael ei wneud am ddim. Mae gwneud ceisiadau am gymisiynau yn llafarus ac yn rhan mawr o fod yn llawrydd, ond ei fod yn waith di-dal yn aml iawn. Yn anffodus, ni fydd tal am y proses ymgeisio i COSI SCRATCH, ond rydym wedi ceisio gwneud y broses mor syml ac sy'n bosib. Bydd unrhyw un sy'n gwneud cais yn derbyn tocyn sinema am ddim i sinema Pontio fel cydnabyddiaeth o'r ymdrech. Cwestiynau. Os oes gennych unrhyw gwestiwn o gwbl, cysylltwch â Nici ar nici.hill@craidd.cymru. Hynny yw nikki.hill@craidd.cymru.